Bonjour pasteur, bonjour la grande famille de Dieu. Aujourd'hui, c'est avec un grand plaisir mo partaz avek zot mo temwagnaz. E parmi boukou bann zoli temwagnaz ki mo ena pandan bann live ki le pasteur inn fer, e zordi mo partaz zot kelke. Pou koumanse, sete diran pou enn zour pandan le period de konfinnman. E ti ena boukou bann kiksoz ki nou fer fas, me parmi enn sete, mo ti pe gagn boukou bann mepri avek bann kikenn. E boukou personn ti pe mem souzestim mwa, boukou koze de mesan ki zot inn kapav dir lor mwa. Me sa kelkepar ti fer kiksoz. Ti fer kiksoz e ariv enn ler mo koumans poz mwa mem boukou kestion. Kifer bann dimoun zot dir mwa mo diferan? Mo dakor, mo pa tro kontan koze boukou. Pa tro kontan koze boukou. Pa tro kontan asosie mwa pret-pret dan ninport ki konversasion. Me bann dimoun zot ti trouv sa kouma enn problem. E sa, enn zour, sa ti fer mwa pans lor la. E mo ti mem pans pou sanz mwa mem. Parski mo ti panse ki petet zot ena rezon pou dir ki mo koumsa, koumsa, mo enn tipe boms. Me sa ti pe rod pous mwa pou sanz mwa mem. E mo kone mo pa pou kapav sanz mwa mem, mo pa pou kapav fer sanblan, se zafer ki mo pa kapav fer. Me le landime, ti ena live avek le pasteur. E diran le moman ki mo pe ekout le pasteur prese, mo koumans gagn tou mo bann repons, tou mo bann repons. Au fur et à mesure mo pe resevwar, mo pe gagn mo bann repons, mo koumans pli kontan mwa. Mo koumans pli kontan mwa e mo demann Die pardon. Le moman mo fini mo demann Die pardon, mo tann enn lavwa. Mo tann enn lavwa dous ki dir mwa, so plan pou mwa, li diferan. Si mo diferan, se pou enn bonn koz, pou laglwar de Die. E sa ti, kouma dir, inn booste mwa. E toutswit apre, le mem lavwa, pandan ki mo pe ekout le pasteur prese, le pasteur so lavwa, ti nepli so lavwa. Sa parol kan li pe koumans, li pe prese, li sorti samem sa lavwa dous la. Se sa lavwa la ki koumans koze avek mwa pandan tout long predikasion. E mo tann enn lavwa kler, ferm to lizie. E parey kouma nou paster ti toultan li dir nou, konn ekout sa ti lavwa la. E vreman, mo'nn obeir sa ti lavwa la, mo'nn ferm mo lizie. Kouma mo'nn ferm mo lizie, mo santi de lame poz lor mo zepol, poz lor mo zepol. Au fur et à mesure le pasteur pe prese, mo larm koumans koule, mo larm koule. E enn moman done, mo santi kiksoz pe kase, kiksoz ki ti o pli profon pe koumans monte, pe koumans monte. E mo santi enn tristes bien profon, ki sa pe koumans monte, pe monte, pe vini, li nepli, pe remont, pe monte, pe monte, vinn a la sirfas. E ariv enn ler kot paster dir nou, le paster koumans priye pou nou, e dir nou poz nou lame lor nou portab. Le moman mo'nn fer sa, mo'nn poz mo lame lor mo portab, mo santi kouma enn pwisans travers pli vit, konekte avek mo leker. E sa ler la, mo koumans plore pli for ankor. Mo santi bann lasenn pe kase, pe kase o fon de mwa. E kouma, apre enn moman, mo koumans santi enn lazwa koumans deborde, deborde. Mo koumans kriye sou lonksion. E answit, mo santi enn manto inn poz lor mwa. Kouma enn saler, kouma enn boul dife inn anglob mwa. Koumadir mo rant dan enn boul dife. E a sa moman la, mo santi mo leker pe deborde, mo santi mo leker ranpli avek lazwa, avek enn laswaf, avek enn laswaf pli profon pou laparol de Die, avek enn laswaf extraordiner. Mo santi mwa pli gourman pou laparol de Die. E a sa moman la, mo santi mwa enn kikenn ki nouvel, enn kikenn ki aster ena enn nouvo depar pou mwa. Koumadir enn nouvo depar fini koumanse. Si mo pa ti pou fer seki lepaster li ansegn nou, mem kan lepaster dir nou poz nou lame lor nou portab, si mo pa ti pou obeir, mo pa ti pou fer sa, mo ti pou met mo prop rezonnman, mo pa ti pou gagn mo delivrans, mo pa ti pou gagn mo gerizon. Mo dir Die mersi pou nou paster, pou nou paster. Bann lansegnman profon ki nou pe resevwar pe fer bann extra gran, gran travay dan mo lavi, pe fer bann gran netwayaz, mem dan mwa, zour apre zour, ziska prezan, mo pe kontigne gagn mo bann repons, mo pe kontigne resevwar bann konfirmasion atraver bann seri de lansegnman ki ou pe fer, paster, kouma vink bann zean dan nou lavi. Sa pe aport boukou bann gerizon, sa pe aport boukou bann sanzman, bann delivrans dan mwa. Ena boukou lasenn ki pe et kase dan mwa. Zour an zour, mo santi mwa pli leze, pli lib. Mo santi mwa de zour an zour, kikenn pli nouvel. E enn lindi, le 29, avan ke lepaster koumans e fer live, mo koumans santi mwa pa, mo pa santi mwa bien ditou. Mo koumans santi mwa gagn noze, mo vant koumans vire, mo latet lour, mo lame ti lour. Ek answit de sa, mo zorey ti pe extra lanse, ti pe fer mal. E mem mo vizaz ti pe extra brile, mo latet ti lour. E le moman ki lepaster inn priye pou nou, toutswit, mo santi mwa pli leze, mo santi mwa leze. Mo santi enn saler kit mo lame. Ek mo pa ti pe kapav ouver mo labous osi. Le moman pou lepaster priye pou nou, mo santi mo lamaswar, mo pe kapav fer mouvman, mo pe kapav koze. Mo santi mwa geri, mo santi, ek kouma mo lamaswar inn geri, le moman lepaster li dir nou ouver nou labous lezerman. Kouma mo fer sa, a se moman la, kouma lepaster fini priye, mo kapav fer mouvman avek mo lamaswar, mo pe kapav koze bien. Ek le moman kan paster inn priye pou nou, mo lame ki mo santi mo lame lour, mo santi kouma enn saler li kit mo lame. E anmemtan, enn freser desann dan mo lame, kouma enn bon angourdisman. E apre enn ti moman, kouma enn delwil, mo lame, kouma enn delwil zis koul dan mo lame. E answit de sa, sa brilir, sa saler lor mo figir la, inn zis kit mwa, inn ale. Douler kit mo latet, e a se moman, nepli gagn noze, ni okenn louder dan mo lame, ni dan mo latet, mo lamaswar inn geri. Figir e tou, inn aret brile par lagras de Die. E so mem semenn, le 2, zedi le 2, e ti ariv enn moman kot mo lavenn dan mo pwagne gos, wi, pwagne gos, e mo lavenn koumans gonfle. E koumans vinn gro, pe paret tou bien lavenn. E kouma mo pa gagn konpran kifer mo lavenn vinn koumsa. Kouma mo trouv sa, mo gagn zis enn imaz de paster. E mo tann so lavwa, "Le sang de Jésus." Toutswit, toutswit, mo dir mo kouver mwa par le sang de Jésus. E vi ki mo ti sipoze prepar dipin, mo al prepar mo dipin, mo trouv sa pe pli paret ankor lavenn la, pe vinn pli gro. Mo'nn koup mo dipin. Mo'nn koup dipin. Enn moman, enn kout an tret. Lepwint kouto inn vinn, sa se zis proteksion Bondie sa. E lekouto, li pa'nn resi al lor mo lavenn, li pa'nn resi koup mo lavenn, me li vinn ant, li fer kouma enn egratignir, me selman pa rien grav. Li zis kouma enn egratignir zis omilie sa de lavenn la. E dan enn fraksion segonn, mo lavenn retourn a normal. Apre ki mo'nn gagn sa ti egratignir avek lekouto. Kareman, toultan, paster dir nou kouver nou bien par le sang de Jésus. Se ladan mem nou ena proteksion, nou ena nou gerizon. Mem enn sinp ti kiksoz ki lepaster dir nou fer, ou li konsey nou a fer. Mem enn sinp ti kiksoz seki paster dir nou fer, nou bizin ekout li, parski ladan mem nou ena nou gerizon, nou ena nou delivrans. Ladan mem nou pou gagn tou nou bann repons. E nou pa pou rat nanye seki Die inn rezerve pou nou. Parski lepaster, li pa pou dir nou rien o azar, me li dir nou sa pou nou prop dibien mem. Mersi boukou, paster, pou tou seki ou pe fer pou nou. Die beni ou.